buangh mbuo mienh muoz oc. Ih hnamv nor video naaiv yie mingh gaeqv m'diuh ndie. M'diuh ndie se yietc diuh ndie henv da'yietv da'nyeic nyei ndie. Doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo zuqc ndau wuov ga'sie mbuoqc mun, ga'sie mbuoqc ninh peux ninh mun la'sic mun wuov. Dongh diuh ndie naaiv se ninh se maiv gorngv henv da'yietv zungv, ninh zungv oix zuqc henv da'nyeic nyei ndie. Gan zengv ndau wuov khoa học ninh mbuo gorngv daaih, mbuo mienh maanc mbuo nongc se yietc kaaix mbuo hiuv duqv. Naaiv taux ndau bun mbuo mienh muoz, yie ziux diqv dien ndau bun mbuo mienh muoz caux yie mangc. Dangh mbuo mienh muoz caux ziex yie mingh mangc m'diuh ndie oc. Ih hnoi naaiv yie oix gaeqv deix daaih dorh nzuonx mingh zoux nqaai, puix nqaai daaih zuiz mingh huaav bun mienh muoz. Mbuo liemh nzaaih mbuo qiemx zuqc nongc camv dongh m'diuh ndie naaiv oc. Yaac maaih mienh gorngv taux wuov ga'sie mbuoqc mun se ndau camv buonc se mbuo mienh hopv diuv, mbuo hopv mbie lorh haaix, doix taux mienh jangc dorn hopv diuv hopv mbie lorh haaix se ninh a'kangv zoux zuqc mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun, mbuo hopv camv. Mv gunv naaic se maaih zungv maaih camv mienh yaac mv zeiz hopv diuv mv zeiz hopv mbie daaih. Maaih deix lunx, maaih deix zungv gox, ninh mbuo haaix dauh zungv a'kangv zuqc nyei oc. Se m'diuh ndie naaiv ninh la'sic nongc jienv. Ih hnoi yie oix caux mbuo dorh zengv mbuo mienh muoz mingh caux yie mangc m'diuh ndie, caux yie gaeqv m'diuh ndie. Mbuo mienh muoz caux yie mingh oc. Naaiv mbuo Iu-Mienh mbuo nongc nyei ndie nor se maaih buo nyungc, maaih buo nyungc ndie se domh sic, domh ndie ninh zorc duqv naaic nor maaih ga'sie mbuoqc mun, ga'sie mbuoqc peux wuov. Ih hnoi yie dorh zengv mbuo mienh muoz lorz diuh ndie naaiv se ninh zungv yiem deix buo diuh ndie. Da'yietv diuh se dongh wuov diuh ndau wuov chè dây, mbuo Iu-Mienh waac se nor maaih camv nyungc heuc oc. Dongh wuov diuh heuc zoux chè dây. Aengx da'nyeic nor maaih wuov diuh heuc zoux ndau wuov lá khôi, lá khôi diex. Dongh diuh lá khôi diex naaic yie mv hiuv duqv mbuo ndau wuov Iu-Mienh waac se heuc haaix nyungc, gunv yaac hiuv duqv nyei. Zuqc mbuo yiem naaiv mbong nyei dorngx daaih nor maaih camv nyungc mbuo mv hiuv duqv ninh nyei mbuox. Mbuo hiuv duqv nongc, mbuo mv hiuv duqv ninh mbuox. Aengx da'faam diuh se dongh yie gorngv dongh mv diuh naaiv. Mv diuh naaiv aav dangh mingh taux dorngx yie daaih nuqv bun mbuo mienh muoz mbuo liemh nzaaih mbuo hiuv duqv oc. Mv diuh ndie naaiv se za'gengh ninh se la'sic henv. Yiem buo nyungc ndie zorc mbuo nyei ga'sie mbuoqc ndie se dongh mv diuh se yiem buo nyungc. Mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo caux yie mingh lorz diuh, lorz diuh daaih mbuo nongc. Mv diuh naaiv se camv buonc mbuo, mienh muoz mbuo nongc nor mbuo zoux nqaai daaih. Mbuo zoux nqaai, zoux nqaai daaih mbuo nongc ninh cingx daaih henv. Ga'naaiv nyiemz nor ninh mv nangc henv dongh mv diuh ndie naaiv. Maiv buatc camv nyei aqv. Naaiv oc mbuo mienh muoz. Naaiv ih hnoi yie oix gaeqv deix dongh mv deix ndie naaiv. Mv diuh ndie se yietc diuh ndie zoux ndau wuov naaiv, zoux la'kuotv nqaeqv ndie caux zengv zorc mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun se henv da'yietv da'nyeic wuov diuh. Naaiv yie oix gorngv mbuox naaiv oc, mbuo yietc kaaix liemh nzaih mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc zien mbuo zieqv nongx dongh mv diuh naaiv. Mv diuh naaiv se mbuo mienh waac mbuo heuc zoux wuov yangh niouz wuov. Mbuo heuc zoux yangh niouz wuov. Mbuo yietc kaaix liemh nzaih mienh muoz mbuo mangc zien mbuo zieqv nongx oc. Mv deix ndie naaiv se gan zengv maaih i diuh. Maaih yietc diuh se mienh gorngv yangh niouz nyeiz, diuh se ndau wuov yangh niouz gong. Naaiv mbuo kaaix liemh nzaih mbuo mangc zien deix oc. Ninh cuotv zengv biangh naaiv. Ninh hitv cuotv zengv biouv, biangh maiv gaengh gorngv zuqc nquai naaiv oc. Mbuo liemh nzaih mbuo mienh muoz mbuo mangc zien deix dongh mv diuh ndie naaiv. Diuh ndie naaiv se ninh la'sic henv. Yietc diuh zorc mbuo nyei ga'sie mun ndie. Aengx caux zengv mbuo mienh muoz haaix dauh nyei nzuqc baengx, mbuo nzuqc baengx peux, nzuqc baengx huv, mbuo se dorh mv diuh daaih, dorh mv diuh daaih zoux ndie oc. Mbuo buov wuom daaih mbuo nzaaux, nzaaux nzuqc baengx. Ninh se henv da'yietv. Gan ganh ceix zei waac ninh mbuo gorngv gei luetv momh nor. Weic zuqc se mv diuh se camv-buonc se ganh ceix zei dorh daaih nongc ndau wuov zoux nzaaux mbuo nyei nzuqc baengx huv, caux zengv ndau mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun, ga'sie mbuoqc ninh peux. Weic daux se ga'sie mbuoqc ninh peux se yietc guei hnangv ndau wuov mbuo nyei nzuqc baengx mun nor. Mbuo nongc mv diuh ganh ceix zei nongc mv diuh camv, gunv ih zanc naaiv horpc maiv maaih. Naaiv se camv-buonc ih zanc nor lorz maiv duqv aqv, lorz maiv duqv mv deix ndie aqv. Weic zuqc mv ndau maaih qiex zungh nor, maaih qiex zungh nor naaiv yie oix gaeqv nzuonx daaih. Naaiv ninh louc zunv ni, naaiv se yietc diuh hmei oc. Mbuo mienh muoz-doic mbuo liemh nzoih mbuo mangc zien, mbuo zieqv nongx deix. Naaiv oc, ndie se mbuo oix zuqc zieqv nongx deix, mbuo maiv zieqv nongx, mbuo mingh gaeqv zuqc ndie daaih nongc maiv duqv. Gaeqv zuqc ndie maaih diuh baav ndie ninh la'sic doqc. Naaiv yie oix gaeqv zengv dongh deix. Yie lorz camv deix daaih gaeqv zengv dongh naaiv nzuonx mingh. Naaiv se mbuo zoux nqaai daaih oc. Mbuo zoux nqaai daaih, gan zengv dongh mv diuh ndie nor se mbuo nongc ninh nyei hmei caux ninh nyei normh caux ninh nyei biangh. Maaih ninh nyei biangh nor ninh gauh faaux henv. Ninh henv da'yietv se ninh nyei, ninh naaiv hmei oc. Mbuo liemh nzaih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Aengx caux zengv ninh wuov nzungh nor se mbuo mienh muoz maiv nangc nongc dongh mv diuh naaiv. Nor yie an zengv maaiz ndor yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Yie gaeqv daaih yie dorh zengv nzuonx naaiv. Mv diuh se henv da'yietv da'nyeic nyei doix taux mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun oc. Ga'sie mbuoqc mun, ga'sie mbuoqc peux se mbuo se nongc mv diuh se ninh se henv. Yie an zengv ndau hnangv yie mingh ndau haav gaeqv oc. oc mbuo mienh muoz. Naaiv lorqc, mv diuh se wuov yangh niouz lorqc. Maaih deix baav nyei, maaih deix baav ga'naaiv la'forv lorz haic. Deix nzuonx mingh ndau zoux, zoux nzengc, zoux nzengc daaih. Zoux nzengc daaih se nzapv daaih pui. Maiv nangc maaih. Maaih daaih duqv lorz. Naaiv dongh ga'naaiv naaiv ninh, mbuo naaiv maiv maaih diuh ndie la'sic hnangv mbuo oix zuqc lorz nongx oix zuqc zaamv zuqc deix. Daaih. Faix cun wuov deix nor, lunx cun wuov deix nor, mbuo zuqc liouh zengv. Naaiv lorqc. An zengv ndau. Naaiv se mbuo gaeqv daaih, mbuo gaeqv daaih mbuo oix zuqc dorh nzuonx mingh, dorh nzuonx mingh nzaaux nzengc, nzaaux nzengc puiv nqaai daaih mbuo cingx daaih nzapv. Yie nziex ndau maaih nyei. Diuh ndie naaiv ih zanc mv nangc maaih lov. Maaih zungv zoqc hnangv. Ndaaih maaih diuh. Naaiv se yietc diuh hmei oc, mbuo mienh muoz-doic oc. Ndau deix faix. Ziouc yietc norm dorngx lorz deix. Ninh se duqv camv daaih. Diuh naaiv se hnangv da'yietv se mbuo haaix dauh nyei nzuih baengx peux lorqc, nzuih baengx peux, nzuih baengx huv, caux zengv ndau wuov mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun. Nor ga'ndiev yie buatc diuh nyei ndau. Mv buatc aqv. Mbienx ziex hlaax nyei oc. Naaiv oc, diuh naaiv se mbiv mbuo nyei nqorngv-faam wuov. Oc, diuh se ndiangx-nyungc. Diuh ndiangx-nyungc se mbiv mbuo nyei nqorngv-faam lorqc. Taux ndau aengx duqv diuh. Mv nangc maaih diuh ndie. Lorz mv nangc buatc. Diuh horqc ndaauv nyei naaiv. Ninh nyei nzungh se hnoi deix oc, gorngv se nzungh nor mbuo maiv nongc. Naaiv gan zengv nor ninh nyei nzungh, nor nor zungv nongc duqv nyei naaiv guaan. Ninh nyei nzungh nor se zoux ndie maiv nangc henv. Henv jiex se ninh nyei guaengv caux zengv ninh normh caux zengv ninh deix biangh hnangv. Wuov daaih maaih diuh. Diuh lunx haic liuz zengv. Deix dih nyei nzunc. Ndaaih maaih diuh ndaauv haic. Naaiv lorqc, dorh zengv naaiv daaih an zengv ziux bun mbuo mienh muoz mangc ni. Domh diuh lorqc. Naaiv ndau maaih diuh hlo daaih gaeqv liuz diuh nziex zungv gaux bei. Gorngv hitv nor se haaix daaih cuotv gauh siangx. Naaiv oc, nyanc youz lorqc, zoux ga'sie mun, nor wuov mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun lorqc, nongc diuh lorqc. Baav ndau qaqv, zorpc zuov ndau qaqv deix nor se gaux aqv. Zorqv deix dorh nzuonx mingh zoux nqaai daaih mangc gaax se duqv mbu'ziex. Maiv gaux daaih aengx ca'lengc zoux. Domh diuh ndie naaiv se mbuo maaih nyaanh zungv maaic mv nangc duqv, weic zuqc maiv nangc maaih. Ih zanc mv maaih. Haaix dauh zungv yaac haih nongc daaih. Mienh muoz-doic ninh mbuo lorz nzengc. daaih duqv i baav. Duqv i baav daaih. Deix naaiv se lorz nzuonx mingh zoux nqaai kaax. Duqv oc, laengz zingh mbuo mienh muoz-doic. Caux yie daaih gaeqv diuh ndie. Diuh se ndau wuov mbuo nyei, mbuo heuc zoux ndau wuov yangh niouz nor wuov. Diuh se yangh niouz gong. Naaiv oc, mbuo liemh zeih mbuo mienh muoz-doic. Yie gorngv deix dien dongh diuh se henv da'yietv se mbuo zorc mbuo nyei nzuqc baengx peux, nzuqc baengx mun caux zengv mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun se dongh diuh. Diuh se yietc diuh ndie zorc henv da'yietv da'nyeic wuov diuh. Doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo ga'sie mbuoqc mun oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc norm video. Haaix dauh buatc naaiv, haaix dauh mienh muoz-doic, dorh mbuo buatc yie zoux ziux norm video daaih nongc duqv zuqc nor, mbuo kaaix tengx yie like yietc norm, aengx tengx yie share daaih bun gaax mienh muoz hiuv duqv oc. Laengz zingh mienh muoz camv.